Laithane 12 November Uttarkashi Hankoni Brahmakul Yamuna Trila Hashaka landslide Engmani Deramungo Kalaika tunnel ni Kaksha Fashing Abani Ulo Laithanka Shalchisha আর টানেল বিসিং kwchajak khorok bwrui sa samwng khlainai rok Uttarkashi tunnel kwchajak samwng khlainai rok no tikhlainani samwng butang tabuk phano khlaijak tongkha borokno bobo haike tikhlai manai aborok kaham ke naikolwi tongkha National Disaster Force ni samwng khlainai rok aboni logi chamung rok bo pipe by khlaiui rohor tongkha kwchajak khorok bwrui sa samwng khlainai rok no chamungni logi fruits tei bithi rok bo rohor jakha pipe by no phiaba NDRF ni bwkhakte saklai jakha tunnel bising samwng khlainai rok no tabuk phano tikhlai manyakho bwsuk sal nangnai kebo aborok kebo manyakho samwng khlainai rok tunnel bising sagrok hamyata wngthon aboni bagui borokni nokni borok no bo tubujakha patimung thaio pipe by khlai kok sawi tongkha borok tunnel bwskangni ganagini hotel rogo tongnani bagui bo save khlai rjakha nokni borok no hwnui saka NDRF ni okra naikolwi Lieutenant General Syed Hasnain Bureau report Kokkorang